Oh, daging kebaosan, kesenian, kewikyatan ibu. Wadah. Papurusan itu. Inggih, aturang titiang mangkin kawéntenan kayuwaktian. Inggih, kaon sampun menang. Waluya dirgamayang titiang pinaka sakadi uleme punika pacang nyuguhang satua. Kawéntenan kadi arsa pamayu sang merabu. Diastun peteng dedet guminé ulem pun. Dum sabetul sayuwaktian itu. Wong atine dane saja wenten tiwas pangarasti bakti. Wantah sesami niki taksala sida mamicayang sane mawastun padana-dana pangarasti bakti mangda sida pamarga yatna sane dana puniki mangda sida nulih. Thank you. Thank you. Amat. Napi sané mawinan asapunika? Disasukat jagat Badung ring jagat. Ngiring ngadep Ida, anak siapa? Tapi ulun titiang. Manut titiang nénten kemuncak kebawan Ida. Ida Makasénan Sri Aji Dalem Kepak Telah Rela. Ida kabéh olih Sri Begawan puniki. Wénten Ida Ratu Pranu, wénten Ida Resi, wénten Ida Begawan, wénten Ida Ratu. Lan kabéh olih Rian Patih sané sakti manunggal. Sedulur tanah, sesabaré nyamin. Nénten wénten nyamin pada ini kewibawaan itu. Diantukan itu nglarang sané ngrestu astu brata. Yén rereh titiang sastra, wénten sastra sané ngawak. Guna mantra swandasa ratu, bodo sira ring wéda. Bakti ring déwa. Tamaluping pitra puja. Masih sireng pagut kabéh. Ida anaké apa titi? Sekadi sang kasih. Ida ngamel jagat iki nglarang sané ngurasa Wéda. Lan Ida bakti tekéning lan Ida dana tekéning panjak. Sané mangkin mriki ring Griya Agung Mertagiri. Ring jagaté sami wénten telu. Wénten ané wasta Tri Kaya Pancasila. Wénten wasta Tri Brata, wénten Tri Sandya, wénten Tri Kona. Napi nika Tri Kona? Utpeti, Stiti, Prali. Napi nika? Patut. Patut, patut. Utpeti, Stiti, Pralina. Sané patut sida ngawinang pamargi kawéntenan Sang Ratu Agung. Nemu sané madan. Ngemangkin pamargi becik, utamané becik. Sida. Nemu iriki ring jagaté. Wan sida kapandang baosang. Wadah pangaris sida. Gumanti. Patut pisan. Bapak niki mabawa warang sané. Nggih. Nggih, Pak. Betul, nggih. Suksma, Bapak, nggih. Utama pamargi titiang suksmané. Tan sida baosang malih para semeton titiang. Uleman titiangé tan pandang baosang titiang sami. Tan curu-curu titiang lusun ka rana sinampura. Sampun prasida nyarengin mangda sida puput. Suksma, suksma. Utpeti, Stiti, Pralina. Utpeti nika embas, embas nika lahir. Stiti idup di jagat. Pralina, Pralina punika padem. Pandita niki Agung Mertagiri mangkin wénten. Pandita, Ida mawasta Ida Pandita Merta Siwa Yoga Paramahamsa. Ida lebar tanggal 21 Maret warsa 2026. Jagi kaprabon, Ida jagi kaprabon tanggal 6 April warsa 2026. Napi sané mawasta puja wali punika? Yén puja wali punika, yén ten wénten sané mawasta Panca Gita, dan mawasta puja wali, napi sané mawasta Panca Gita punika? Panca Gita punika nénten bias asiki wénten suaran mantra. Mantra punika wénten mantra Rat Pranda, wénten mantra Ida Jero Mangku. Mangkin wénten nomor kalih. Suaran genta, genta punika gentan Ida Sang Surya, gentan Ida Ratu Pranda. Sané nomor tiga, wénten Darma Gita, Santi. Sané nomor empat, wénten suaran gendongan, sané nomor lima niki tetamburan. Mangda lengkap puja wali punika, wali punika kadagingin olih ping sidakarya. Punika sané mawasta puja wali. Nah, pasti mawasta di déwék dini tur, tur, yén ada lah. Tur, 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 tolong. Suami banteng itu, suami banteng itu. Pak Malincir, Pak. Aduh. Hengkau. Kalau nak paksa-paksa sendiri gitu. Tapi saya makan. Nyasar. Oh, tapi saya makan. Ada, Pak. Oh. Betul, ya, betul, ya, kira, betul, ya, kira, betul, sih. Di tengah, itu, pakai tengah, pakai tengah. Oh, itu sudah. Apa nih? Oh. Pitra Yadnya. Jadi, Panca Yadnya. Dewa Yadnya. Yadnya, Pitra Yadnya, Pitra Yadnya, Manasa Yadnya. Tapi dia. Itu siapa? Apa tuh? Tidak bagus ya. Ada. Oh. Ya, itu. Nah, tadi pamekasné, ini silih sinunggil, silih sinunggil, ané mangkan telepon, mangkin ke Pitra Yadnya, pang betul, mangan, gitu ya. Oh, mangan. Kepada Pitra Yadnya. Pas tuh, itu sang orang tua, itu sang orang tua yang menyebabkan kita hidup. Saking bagian, saking badan, sang atau sarira. Oh. Perlu disucikan, gitu. Maka ada pengaskaran. Jadi, pengaskaran. Pengaskaran asal katanya askara. Apa yang askara? Askara itu artinya penyucian. Penyucian. Cek mawin harus ada penyucian. Pang kéngkén penyucian. Pang kéngkén ada penyucian. Oh. Sing tadi langsung ke palkon gitu. Sing tadi? Sing tadi, yén mawin monggo gitu. Apa mau kapon wayang? Wireh, saka marupa gitu. Di mana lepas itu, yang sarira. Yo, keingat. Oh, yo, keingat. Oleh nane madan perasaan, itu dengan hati si yen atau untuk melepas keterikatan itulah harus, mesti dengan pengaskaran penyucian. Apa itu? Yén askara itu apa sané maraga wiku, yén askara apa iraga-iraga ning madat. Oh, itu. Kéné to, Bli, ri sajeroning Pitra Yadnya ané madan, nah, yén raga di Yama Yama. Oh, patut ada pengaskaran. Kalau raga sing gunung, yén suba ané madan suud pangabénan, oh, suud munyel ané madan matang, ané pasti ada pengaskaran. Sulinggih, sang sulinggih ditambahkan ida puja, dan di sentral itu paman, oh, pasti ada pengaskaran itu. Berarti cén mawin, kan? Di sentral. Oh, di sentral pasti ada pengaskaran itu. Yén sing ada pengaskaran, kemudian sing nyidang lepas sang maraga atah, maraga, maraga roh. Tidak terikat. Terikat, terikat oleh ibadah. Oh, dari roh. Terikat kan sang